Kecengsi kardam kadu kave kar British 2.0 YouTube channel long kelangarab do ana first time la pen pinila so video long nali tumhan na ki wan pila bangke Sunday special discount offer mate documents apply discount offer aputhak se pini na so video long nali tumhan na wan pik lo ko PPS on sinali tum apply pen discount kelong ponjima la so details la bangke non nali tum la so video along se tek on long ipo nalitum la so YouTube channel along jong sin nang kahumri milang pulte ka chingon pe nalitum subscribe igon la pen video nalitum share pon igon ande non pathek pen pinila Sunday discount offer puthak le chithan pon nang la pen lang pon nang ande non Sunday special discount offer puthak le dak chithan pon na la pen labang so Sunday special discount offer dak kapik lang pon la bang ke chinghon pula da hin pen si pini bangke paklang ponik lo lepen dak online documents apply service nalitum tek ponlong ikpo lepen nahok to humri dam nang nelo nalitum heming ni lun pen sila haya documents la bangke nalitum apply long po mate apply me po lepen ko PPC dak service ki pipon mo la sopot hak lang dam lo na lepen nalitum tek long ji today only till 6 PM mate pini pinian chode labang so far da ki pipon mate kapado ponji lake offer ki judi apor labang ke ani kan sam 6 PM man se offer bang apa jut ponik po lapen lada ke to pona sondo apply for the following documents at a special discount rate mate nani tum dak kapiklang pon an documents labang ke nani tum jong se apply exi pulote alang letum dak special discount rate offer bang e piponik po lapen ko PPS on sedak pipon mala tanali tum thek ponlong exi new voter ID card apply lapen correction transfer penchenglog ang ton dak lahay bang nali tum nahok to homri jam dipin pen islamic claim onno nali tum jong si voter ID akimi apply ji lapen correction ko pipini amen hajat pachok ji pulote nali tum last time nali tum long ponik po lapen nalitum ka homri neng jia number la bangke nalitum lang nili number duji nili number lang le na homri sta me chokje 9101 5465575 la so number lang nalitum na homri gon la lapute nalitum hemini loan pen sta mel hai documents bangke apply long ikpo la pen number 2 long ki pipon do new pan card apply la pen correction la nalitum long pon ikpo la pen bini bangke ador discount asap so discount dak pipon do la bangke asnale tum la new pan card available tel new pan card la pen correction amukhas taminale tum chok pon ik long pon ikpo la pen number 3 la bangke Ayushman card apply last taminale tum long ikji la pen number 4 long do thula eStram card apply la pen number 5 long la bangke Ava health card mate health ID apply la pen number 6 long dak tok pon do nale tum thek pon long ji all types of vehicle RC download lapen vehicle RC la RC card pupu la bang RC stamina letum ka download the facility long pon ikpo lapen employment exchange la bang ke non kinang sor lo employment exchange la bang ke nane boring war sai jog dunji pulte lata kinang sor lo employment exchange renewal pencheng log employment exchange apply akimi ka apply lapen correction amukhas tame dak pen chok ponji lapen number 8 lo nane tum thek long ji MSME udam certificate lasso certificates tame loan ke NG funds tame kinang ikso lasso certificate ta ke donang ji kinang so latal nale tum dak pen long pon ikpo la pen student upper IDs tame nale tum apply long iksi la pen number 10 long ki pipon do Aadhaar card address father name correction la pen Aadhaar card la bang ke nale tum ang wepin pen ke address la pen father name lahai hoisi correction pon unchaji lapen kapre phone number photo date of birth lahai ke larji polte nalitum Aadhaar dak nilitum akula dalong na homri nang kopo jalalo lapen number 11 long nalitum theklong ji scheme jong apply tel Assam toilet scheme lapen fishery scheme lapen kapre ka son documents tame dola pusida ke topon nalitum theklong ji and many and more service nalitum la schemes tame kapre scheme punon documents ta kapre document dak ketok pon pe baka piklang pon pe do ola lapen dak bangke la non dak piklang pon ason an bangke da example of hansa da poklang pon picture lo tame da alis long bang do igola la dak bang ang ton pen details la bangke tok pon pe lo
lapen lason hatak tum dak thelong ji special service for Dima Hasao district Karbi Ires lapen Dima Hasao long kedo Karbi akhai tum hans tame putho da special service da ki pipondo ko PPS on maplo tangte nalitum dak pen thek ponong ji caste certificate apply lata nalitum la bangke only for Dima Hasao long kedo Karbi ara tum se apply long charge caste certificate apply lata discount long ponekpo lapen income certificate lata nalitum la Dima Hasao only for Dima Hasao hanan cholo Dima Hasao long kedo Karbi ara da tum hanan cholo income certificate stamina ni tum long pon ikji lapen electoral dholai nangji pustami long pon ikpo nasi Dima Hasao penjong si komane Karbi tum kelang bang do pulte nani tum comment box song pachini ko nani tum digital caste certificate doloma avima income certificate nani tum long loma long lema athimanon molam scholarship apan income certificate lata kenang sotlo nasi nani tum la caste certificate income certificate jong se avi pulote nani tum la income scholarship stami osomar apan apply pidunong ledeji lasi avelang pulo prabjin pen nang kontek iko lapen paprabigon pulo dak tokpor lapen hari limited time offer only till 6 p.m. today. Do not miss out. Say pini apor la bangke 6 p.m. say last day last lo ka apply long ji lapen long sila short time ben jong sikilit lo pulo tangte la bangke kaya dor lo stamina nitum puthot 10% but 20% ane discount long pontulang stami pini bang asap so ong chat 10 20 pente ya la sonno la sinane tum pa prabingon voter ID kavelang pulotang te la pen pan card jong se avelang pulotang te correction ji pulotang te Ayushman card jong se avelang Isram card lai tak da kito anda kidunang ji kenang sodlo na sinane tum pa prabig ji no jong se apply ji pulotang te la pen kenang contact ning ji la bang ke nili number na contact ko nili documents bang ta nang lo ikpo apply tang lote la pen tangka lahai bang mathanang ne nali tumla documents apply that pen tangka bang nang sen nang po lapen voter ID jong si copy ni puthot reject pote la re apply stame free of cost lo Ayushman card jong si apply ben reject pote la free of cost lo Islam card Aadhaar card lahai ta reject pote re apply ane free lo sinane tum na so video la bang ke share ponekta lapen ili card bitum do documents ka pin na inglong atok ke do lason do dag town pen kido kahilo ba dokan tibok heda we jo lason adim nili kithek dam long ba kachini ateng pulote arta do boy fis tame Aadhaar card ka we voter ID ka we tumsi yong lang pusini likar jong lasi documents ave pin tum hans tame la chinghon akula dahin pen ajar documents tame lambi po jong si documents ave pin lang pulte nang contact ik nang po lang litum lapen ko PPS on si la documents kapalong don ji phan la nilitum la chinghon kulat ain bes tame rab don ikpo lapen la bangke Karbi phanan chot kapre ka khai phan bangke nilitum accept on pe janalo si video nalitum share pon ego kan ma share on Karbi ang long words tame pelang ik nang lapen pechini ik nang lapen la sonson update mate la sonson na video nalitum kelang long wer japan pura la si YouTube channel nalitum subscribe on si domi thakmi kadu kavi Karbi Tish 2.0 YouTube channel long kelang ra do ana phanstami nilhen pen kardom